Добрый дзень, шаноўны Дарафей. Я б хацела найперш выказаць падзяку за ўсё тое, што вы робіце, і сказаць, што для беларусаў, якія зараз апынуліся ў міграцыі, Падляшша стала магчымасцю прыехаць, даведацца штосьці сапраўднае, цікавае. І дзякую вам за тое, што святы, которые вы ладзіце, яны адкрытыя, і да іх могуць далучыцца хтосьці, каму гэта цікава, гэта вельмі каштоўна. І сёння ў нас свята Троіца. Ці маглі б вы некалькі словаў распавесці пра тое, як гэта было ў вас, можа быць, у вашым дзяцінстве? Якая назва у вас тут? Троіца, сёмуха, яшчэ штосьці. Вось пару словаў пра тое, пра асаблівасці святкавання Троіцы менавіта на Падляшшы. Może na początku do tego, co wy skazali, że wam, Białorusom z Białorusi, tu jak popali jak do siebie, tak? Można to сказать, że to Boży dar. W усім tym, co kiepsko je, mianowito to je dobre, jest to wy zможecie poznać jakby tu taką żywую swojskość. Ta nasza swojskość ma różne oblicze. My, ludzie tradycyjnej kultury, i temu przejdę teraz na swoją mowę, bo mnie loksz będę mówić i tak. Trójca, Pięćdziesiątnica, Soszeście Świętego Ducha na apostolów, Dzień Świętego Ducha. Сьомуха така назва у нас тут на Podlaszy не używaється. Зелені świadki говорять, ale to тому, що католики так говорять. My тут razem z katolikami живемо po sąsiedzku. To jest to головне, to zeleń. Nam jakby asocjujется z tym światem. Stawimy w domie, przy domie beruski, kidajem na podłogu w domie tatarak, ajer, babku, tak to, że nazywają. Ona veľmi pachnie, daje taki niepowtórny pach. W cerkwach stoją też berozy. Święto Trójcy jest mianowito tej już zeleniu, która rozkwitaje już u takim 100% wymieraniu, mianowito teper. Bo że wsio rozwite, wsie listki, wsie derwa, beroza i klon osobliwo, i lipa chyba to, że jakby tymi derwami je z tym światem najbardziej kojarzony. Kusta ubierają w klonowy liści. Wywelimy kusta z zielonego klonu. Kust, który obrat kusta, wodzenia kusta, jak on kiedyś wyglądał? Przeważnie to było tak, że pośla służby w cerkwi, jak skończyła się wieczernia na Trójcu. Jeszcze jedna nazwa u nas popularna taka była kiedyś, już mało ich to używa. Na Trójcu nazywali kleczanie. Kleczanie od tego, że możemy już stawać na kolana w cerkwach i domach podczas modlitwy od liturgii, od wieczerni na Trójcu. Można stawać już na kolana. Do Trójcy od Wielkodnia nie można. Już kiedy w cerkwi odbyła się wieczernia na Trójcu, młode dziewczyny na podwórku przy cerkwi ubierali kusta i poczynali ze śpiewami iść po wiości. Tak jak i teraz my szli po wiości Tofilowcy z pieśniami kustowymi, ale także show harmonista, jaki grał tańce i na ulicy tańcowali. Pożadani. Veľmi ważna jakby rola kusta. To pożadani, de kust chodzi, tam żyto rodzi, de kust bywaje, tam żyto nie wylagaje. I to znaczy zbliżaje się, że żniwo. Przez miesiąc gospodary wyjdą na pole, kosić zboże, a to veľmi ważny etap życia gospodara. Kiedyś bywało tak, że kończyli się zapasy chleba, zboża i wszyscy czekali tego urodzaju i trzeba było pożadać gospodaru. A gospodar za to je darował dla grupy kustowej coś, nazywali to je, grupa nazywała na czerewiczki. U pieśniach kustowych czasem występują to, że czerewiczki, to dziewczyna ubrana w kusta musiała być i panienką, але так само блізка выданню замуж. А скажыце, калі ласка, наколькі распаўсюджаны у вёсках Падляшша быў абрад ваджэння куста калісьці? Такія
Apóźnie informacje o tym, że wodzili Kusta na początku XX wieku, pochodzą z Białowieży, z osady Białowieża. A tu na Bielszczynie, na Hajnowszczynie, to jest obrad, że przestał bytować w pierwszej połowie XIX wieku. Projechał, że nawet nasz wydatny etnograf podlaszski, świaszczennik Kielestin Bren ze Starego Kornina, tu po sąsiedzku, nie wspominają, że nawet w 1853 że taki obrad był. Woloczebniki tak chodzili, ale Kusta już nie wodzili. Tomu Kust jakby propał z naszej prostory tak naprawdę już w XIX wieku. А скажите, калі ласка, той абрад, который вы сёння паказвалі, на падставе якіх звестак вы аднавілі, вось песні, якія вы спявалі, паслядоўнасць дзеянняў? Nasz obszar, do jakiego my odnosimy się, to Podlasze z Polesią nierozluczne, tak? Bereściejszczyna. I to jeszcze na Bereściejszczynę zberegło się dłużej, skażem na Pińszczynie czy na Kobryńszczynie, to je było u nas raniej, ale z uwagi na to, że my больше na zachód, po sąsiedztwu z Lachami, tutaj z Polakami, że niektóre obrady u nas raniej odeszli. Inni zachowali się dłużej, to też paradoks, czym na Polesiu. Mamy najbliżejszy jakby zachowany obrad wodzenia Kusta spod Żabinki, jaki jeszcze w drugiej połowie XX wieku był. I tam to tak nazywało się Kust. Koło Kobrynia, w takiej wiości Lelikowo, to nazywała się Kreńka, nie Kust, a Kreńka. A już Pińszczyna to powsiudu Kust. I Kust tam veľmi żywy do teper, nawet nie tylko folklorne grupy, ale i po prostu ludzie zwyczajni bywaje, że wodziat Kusta w takich wioskach jak Staszany, Ladoroż, tam gdzie my bywali i baczyli to. I potem do nas pierwszy Kust z Pińszczyny przyjechał w 2008 roku na Majową Rosu i tam my go odnowili. Tomu na osnowie jakby tego, co baczyli z Pińszczyny i w Studziwodach, mianowito Kust Pińszczyny pierwszy odrodził to obrad. No i teperka obrad przyjmuje się veľmi dobre. Młodzież veľmi lubi obrad Kusta. Nasze dziewczyniata z Żemerwy praktycznie już wsie byli Kustom. Magda teper ostatnia wrze. I veľmi ciekawe, że ona w tym roku z Dorofiejem, który niósł chleb, будут вінчати się, так що то аутентичне вже таке водження. Це правда цудоўна. Я ведаю, што вы багатую частку свайго жыцця прысвяцілі экспедыцыям фальклорным і багата запісвалі і гаварылі са старымі людзьмі, бо менавіта ад іх даведваліся пра то, як было даўней. Скажыце, калі ласка, ці даводзілася вам запісваць ад старых людзей менавіта на Падляшшы, можа быць, песні куставыя альбо згадкі пра Куста? Вось менавіта адсюль мясцовыя. Tak, pieśni kustowych ludzie nazywali, że to na Trójcu my śpiewali taką pieśnię. Nie, tak nie dowodziło się, ale u nas jest wielki areal pieśni, jakie nazywamy ogólkami. Ogólki to jest pieśni wielkodne, które śpiewali się od Wielkodnia do Przewodnej Niedzieli, cały tydzień. I kiedy porównajemy te pieśni, teksty pieseń, bo to osnowna jakby w tym je rzecz. Porównajem ogólki z pieśniami kustowymi z Pińszczyny, to zobaczymy, że to faktycznie jest te same siużety, te same symboli. Także to pieśni faktycznie to je takie same pieśni. Одна pieśnia, która udało się ogólku mianowito zapisać z takim namiokiem na dziewczynę ubraną na zielono, taką sukienkę z liści, to ogólka z wioski Miakiszy, gmina Bielsk Podlaski, gdzie bezpośrednio tam mówicie, że wyszła dziewczyna w zielonym ubraniu. I tam dalej ciekawy taki tekst, który na pewno nawiązuje do świata tego Świętej Trójcy. Дзякую вам вялікі за тое, што вы робіце і за тое, што дзякуючы вашай працы ў беларусаў,
якім зараз так патрэбна прыпасці да чагосьці сапраўднага, ёсць магчымасць дакрануцца да гэтага менавіта дзякуючы вам. Так што дай вам Бог здароўя і дзякуй за ўсё. Дякую.